Ia, viia le Atua i lenei taeao fou. Toe faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama, malo foi faatoatoa, ia aemaise foi o lenei foi vaiaso ua faapena foi ona amatalia le tatou savaliga. Ia, tuuina atu foi lena vaiaso sa faafeagai foi tatou ia ma le faamanatuina o le aso paepae o le fanau. Ia manatu sa lagona uma e tatou le taua o fanau, aemaise foi o le latou laugaina o le upu a le Atua, ina ia faapena foi ona aoao le afioga a le Atua i alo foi ma tatou fanau, aemaise foi i tatou i totonu o le galuega ma le valaauina, ua valaauina ai lou soifua mo tatou tagata. Taeao nei o manatu ia o le toe sooga nei o le tatou polokalame e pei ona amatalia i le vaiaso fou, o i le vaiaso tuanai nei, o galuega a le au aposetolo. Amene. Ae matou te le i tatou o i le tatou mataupu i le taeao lenei, ia e ao lava ona tatou valaau foi i le Atua e fesoasoaniina i tatou i lenei taeao, e ala lava i le faamalosiau, e ala foi i le tufa atu o le Afioga a le Atua, ina ia tou matauina ai pea lo tatou ola saili ma lo tatou ola galulue, ia, ma le taleni ma le finagalo o le Atua ua tuuina mai ia te oe, e faatinoina ai mea uma ua foaina e le Atua i lou soifua ma lou ola, a tatou ola ma auauna ai mo ia i lenei lalolagi. Ia, o matou faalatalata atu foi ia te oe Tama i lenei taeao, matou faafetaia foi lau afio i lenei taeao fou, ua e foaina ma e toe faaopoopo se isi aso i le soifua mo matou ola lo matou Tama. E ui ina vevesi le lalolagi ma mea uma ua matou vaavaai atu i ai, ae matou talitonu le Atua o ia te oe lava le pule o mea uma. Ae matou te faafetai auā ua e faasopolia foi le malaga a le maliu ma le oti i luga ia te i matou. A ua faapena foi ona afe mai lou agalelei. Lenei la taeao o le agaga o le viiga ma le agaga o le faamanu, o le faaneetaga ma le faafetai e ao ona matou siitia le suafa o oe Keriso. Auā o le suafa lea matou te ola ai, o lou suafa lea le Alii e, ua faapena ona tauleleia ai i matou. A o lenei taeao, ia aumaia le mana o lou Agaga Paia e molimoli oo lau upu, o le a se upu o le a matou tautalagia, ia natia le valea ma le faatauvaa o le tagata, a ia galue le amiotonu ma le Agaga Paia o oe lo matou Atua. Fesoasoani mai oe lenei aso le Atua ma mea uma, faamanuia lou atunuu aemaise lau faafofoga lenei taeao, ona o lou suafa Iesu. Amene. O le Tusi a Galuega lona mataupu e lua. O lea o le a tatou talatalanoa ai i le mataupu lea. E pei o le mataupu muamua se i toe autalu atu nai vaega ia o le tatou mataupu muamua i le vaiaso talu ai. I le mataupu muamua lea sa tatou talanoaina ai, lea ua amata ona faagaioi ia le galuega faaapostolo, po ua amata ona faatino foi galuega a le ausoo ina ua afio Iesu i le lagi. Pe matau mai e oe i le taimi na toe soifua mai Iesu mai le oti ma le tuugamau. O i la lea na fai le folafolaga a Iesu i le mataupu muamua lea a le galuega, ia aua ne i tuua Ierusalema a ia o e faatali ai i ina le mea na folafolaina. Ina ua afio la Iesu i le lagi, ua ave ae ai Iesu i le lagi, e i ma agelo e toalua o lo o faapea atu, Kalilaia e, aisea le mea ua outou tu ma vaavaai atu, o Iesu lena ua afio ae i le lagi. Ma mea lea ma le upu a agelu na i ai ina, i mataupu muamua lena, e faapena foi lona toe afio mai. Amene. Aleluia. Vaai lea le fuaiupu 12 o le mataupu muamua, fai mai, ona latou toe foi atu lea i Ierusalema, nai le mauga igoa ia Olive, e latalata lea i Ierusalema, o le savaliga o le Sapati lo la va. Amene. E pei la lea ua toe foi ia le ausoo i Ierusalema, aemaise o nai tinā sa latou i ai ma nisi o tagata, latou te faatalitali ai le folafolaga po o le fetalaiga lea a Iesu na fai ia te i latou, aua ne i tuua Ierusalema, a ia faatali oe i le mea na folafolaina ia te i latou. O le mataupu la e lua lea ou te fia talanoa ai ia te i tatou i le taeao lenei, i lou faasoa atu foi ma lou tufa atu. Te iloa foi ua e silafia le Afioga a le Atua, ae o le galuega a tatou, tatou fetufaai ma faapena ona tatou galulue faatasi, ia aua foi le atinaeina o le finagalo ma le Malo o le Atua. Amene. I le mataupu la e lua, o lea ua foi atu ia o le ausoo ina ua uma ona latou vaavaai ua siitia ae Iesu i le lagi. Ona toe foi lea o latou i o Ierusalema i le afeafe aupito i luga. Latou te faatalitali ai, pe moni pe faamaonia le fetalaiga a Iesu le na fai ia te i latou. Ia aua ne i tuua Ierusalema, a ia faatali i le mea na folafolaina. Amene. Aleluia. Mataupu la e lua o lo o faapea mai, ua oo atu foi le aso Pentekoso. Sa i ai latou uma lava i le mea tasi ma le lotogatasi. Ona faafuasei mai lea o le taalili mai le lagi e pei se i o se matagi ua agi tele mai, ua tumu ai le fale sa latou nonofo ai. Ua iloa foi e i latou o laulaufaiva e pei se i o le afi ua vaevaeina, ua nofo i o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina foi i latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, e pei ona foaina mai e le agaga o le gagana ia te i latou. Amene. Ai lea, o le mea la lea sa, o le folafolaga la lea po o le fetalaiga lea Iesu na fai ona soo ma tagata sa latou i ai, ina ia toe foi, ua toe foi latou i Ierusalema i le afeafe aupito i luga, latou te faatalitali ai le mea lea na folafolaina e Iesu. Pei la ona e faafofoga mai i le taeao nei i le amataga o le tatou mataupu, te iloa foi ua e silafia. Fai mai, ua oo atu foi i le aso Pentekoso. Amene. Aleluia. Sa i ai i latou uma lava i le mea tasi ma le lotogatasi. Sa o le ausoo e faapena ona latou o i luga o le afeafe aupito i luga, ma tinā sa latou i ai, ma nisi o tagata sa latou i ai. Ua latou faatalitali ai mo latou a tatalo. Ua tasi o latou loto. Ua tuufaatasi o latou loto ina o latou finafinau e ala i le tatalo, ina ia taunuu pe latou te faatalitaliina le fetalaiga a Iesu le na folafola ia te i latou, e afio ifo le Agaga Paia i luga ia te i latou. Amene. Fai mai Iesu i le ausoo, ia outou faatali i Ierusalema le mea na folafolaina, mai aua ne i tuua, auā a afio ifo le mana le i luga ia te outou, ona fai lea outou ma molimau ia te ia. Amen. I le fuaiupu e 2 fai mai, ona faafuasei mai lea o le taalili mai le lagi e pei se i o se matagi ua agi tele mai, ua tumu uma ai le fale sa latou nonofo. Ua taalili le. Amene. Faalogo le faaupuga le afioga a le Atua. Amene. Fai mai ua latou a. Fai mai ua faafuasei mai lea o le taalili, ua latou lagonaina le taalili mai le lagi e pei se i o se matagi ua agi tele mai, ua tumu ai le fale sa latou nonofo ai. Amen. O lea ua faataunuu le folafolaga po o le fetalaiga po o le polomisi a Iesu na fai ona soo, ia aua ne i tuua i Ierusalema, a ia latou o e faatali ai i ina. Amene. Auā a afio ifo pe afio mai le mana o le Agaga Paia i luga ia te i latou, fai mai la ia lea o le afioga a le Atua i le Tusi a Mataio, ona avea lea o outou ma molimau ia te ia. E le gata o Iutaia, o Samaria ma tuluiga uma o le lalolagi. Lea foi ua manuia ai tatou i le taimi lenei. Mafua mai fea? Ona o i sa faatalitali ai le ausoo ma le loto e tasi. Auā sa latou faia mea sa latou mafaia ona faia uma mea sa latou fai, a o latou mafuta ai ma Iesu. A ina ua afio ae la po ua aveina ae Iesu i le lagi, ua leai se fesoasoani ia te i latou, ona sa fai Iesu mo latou lima taumatau i mea uma. Amene. A o lea ua polomisi po ua fetalai ai Iesu i le ausoo, ia o i Ierusalema e faatali ai le afio ifo o le Agaga Paia i luga ia te outou, e fai lea ma fesoasoani ia te outou. Amen. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu e 3, ua iloa foi e i latou o loulou pei se i o le afi, ua vaevaeina ua nofo i o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina foi i latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, e pei ona foaina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. Amene. Aleluia. Amen. E le gata foi mai ua latou faalogoina le taalili pe se i se matagi ua agi mai, ua kumu ai le fale. Ae fai mai ua iloa foi e latou o laulaufaiva. Pei se i se afi. Amene. Tautia. Aleluia. O lea ua taunuu le fetalaiga a Iesu na fai ona soo. O lea le i agai atu le au soo e faatinoina le latou galuega faamisionare i le lalolagi. Po o lea le i agai atu le au soo e talai le finagalo o le Atua. Ona o lea latou te faatali i le polomisi lea. Amene. Ae ina ua happen po ua taunuu le polomisi lea a Iesu na folafola i ona soo, ia aua ne i tuua Ierusalema, a ia faatali le, ia ia faatali i le mea na folafolaina. O lea, le Agaga Paia. Amene. Fai mai e le gata ua iloa i latou o laulaufaiva, peiseai o le afi ua vaevaeina, ua nofo i o latou luga taitoatasi. Lona uiga, e kasi lava le tagata ma le mea peiseai se laulaufaiva afi i luga i lona ao. Amene. Aleluia. Mai ua foaina mai e le Atua i luga ia te i latou peiseai se laulaufaiva afi. Amen. Fai mai ma le fuaiupu e 4, ua faatutumuina foi latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, e pei ona foaina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. Le gata la ua afio mai le mana o le Agaga Paia i luga o le ausoo, ma i latou sa i ai i luga o le afeafe aupito luga, ae fai mai ua latou tautatala mai i gagana eseese. E pei ona foaina e le Agaga le gagana. Aleluia. Amen. Fai mai ua faatutumuina foi latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, e pei ona foaina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. E foaina mai e le Agaga o le Atua le gagana fou ia te oe. Gagana e te le malamalama ai. Amene. Ae o le gagana lena e faamalosiau ai le isi tagata e aga le gagana lea e te gagana ai. O le gagana e te le malamalama ai, ae avea le gagana fou lena po o le gagana eseese na ua aumai e le Agaga o le Atua ia te oe, e faamalosi ai le isi tagata o le isi atunuu la e i totonu o le mea na e te i ai. Amen. Aleluia. Amene. A faapea o le gagana Samoa e le malamalama ai le isi atunuu, ae faaaoga e le Atua le gagana na e gagana mai ai le isi tagata o le isi atunuu, e faamalosiauina oe. E faamalosiauina lou tagata. Ma e faalogo atu lea i le tagata la e aumaia le gagana la o le gagana oe, e faatupuina ai lou faatupuina ai lou malosi. Gagana eseese. Gagana ua foaina mai e le Atua ia te i tatou. Le gagana ua aumai e le Agaga o le Atua ia te oe e te faamalosi ai le isi tagata. E le malamalama ai lou mafaufau, ke le iloa faavasega. Ae na o le Agaga o le Atua na aumaia le gagana na ia te oe, e malamalama i le gagana eseese na ua e tautala ai. Amen. Aleluia. Mai ua faatutumuina foi latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, e pei ona foaina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. Amen. Aleluia. Na faatalitali le ausoo i ma le onosai. Sa latou tulimataia ma sa latou gaugau i le folafolaga a Iesu na fai ia latou, po o le fetalaiga a Iesu na fai ia te i latou. Aua ne i outou tuua Ierusalema a ia faatali i ina. Aua a outou o e fai fua le galuega, e le hepe, e le tupu, e leai se mea e tulai mai. Aisea? E leai se faamalosia. E leai se mea o uunaia lou le ausoo ina ia o e fai le galuega. A lea ua latou faatalitali i le fetalaiga a Iesu na fai ia latou, e afio ifo le mana o le Agaga Paia i luga ia te i latou. A latou maua la le mana o le Agaga Paia, ona faatumuina lea o latou i le faauuga. Amene. Ona faatumuina lea o latou i le mautinoa ma le iloa lelei o le Atua. E ala i le afio ifo o le Agaga Paia. pei o isi, e pei o le isi vaega sa ou taua ai i le taimi ina ua toe soifua mai Iesu, e 500 lelei lava tagata sa latou faalogo o fai le fetalaiga lea a Iesu. Amene. Aleluia. A le a le mea na tupu? Vave ia mo le mea o le musu. Afio ifo la le mana o le Agaga Paia i luga o le afeafe o pito o luga. Ko e 120 tagata la e totoe ai. Aleluia. 500 tagata na fai le folafolaga a Iesu o faalogo ai. Ae afio ifo le mana o le Agaga Paia i luga o le afeafe o pito o luga. Ko e 120 faatasi ai ma le ausoo. 120 ngā ia ma le ausoo i totonu. Fia tagata ia ua ese. Ua kelea. Amene. 120 mai le 500 o tagata ia sa i ai. Vave ia mo le musu. Vave mo le faamaamulu. Fiugofie. Amene. E fiugofie. E augatā. Aleluia. Amene. E le finafinau. A o le isi vaega lea e faapena ona sue mai ai tatou e le Atua. E faapena ona sue mai ai lou tagata ma lou tagata. Pe tatou te tumau, pe tatou te mausali i totonu o le finagalo o le Atua. Mea faapea. Ona i ai le taimi e tofotofoina ai lou faatuatua. E i ai le taimi e tofotofoina ai lau savaliga. Amene. O i ina e test ai tatou e le Atua pe moni le mea lea tatou te faia. Aleluia. Ona o le soifuaga ma le olaga lea tatou te i ai, ou te iloa foi na e te silafia. Le tatalo tatou foi lele na tatalo atu nei manao e sauga, na tatalo atu nei pau mai nei le kati. Aleluia. Amene. Na foi silasila mai le Atua pe moni le mea na e lou loto. Na foi silasila mai le Atua pe moni ma faamaoni le mea na e taoto i lou finagalo. Aleluia. Amene. Po le mea o e ole atu ma lou loto atoatoa, po le mea o tatou tatalo atu i le Atua mo lo tatou mautinoa, mo lo tatou faalatalata atu ia te ia. Aleluia. A le tatalo le ausoo. Fai mai sa latou finafinau e ala i le tatalo, sa tuufaatasi o latou loto ma o latou agaga, ina ia o latou iloa ma o latou mautinoa, ia taunuu lava le fetalaiga lea Iesu na folafola ia latou, e afio ifo le mana o le Agaga Paia i luga ia te i latou. Aleluia. O le tele lava lau tatalo a tatou. Tatalo foi lele tauanga, tauanga tau ai tatalo. Aleluia. E tauanga faaleo ma ia ma ia faafofoga mai le Atua laga le tau ai atu a. A o se upu o le loto e tatalo ai ma le mea la i totonu o le loto e aoga momoli ai se manaoga i le Atua, ua le mamao. E te faalatalata atu. Le faapea e te alu atu loa tau ai ou manaoga i luma o le Atua. No. E amatamata atu ai fafo. Aleluia. E amatamata atu ai fafo, e te sailiili atu ai fafo seia e enter i totonu o le mamalu o le Atua ma le presence o le Atua e ala i lau tatalo. E faalogo loa lea ua sui mea. Amene. Faalogo atu ua sui le mea na ua e tatalo ai. Aisea? Ona lea sa e amatamata atu ai fafo. Sa e faagegee lava ma sa e faa ma sa e matamata atu ai fafo seia e oo i totonu o le paia ma le mamalu o le Atua. O i ina la e saili mai ai le Atua i le tapuai ake i ai le agaga atoa ma le faamaoni. Amene. Aleluia. O le o se o se vaega faapena lea na gaugau ai le au le ausoo. Sa tuufaatasi o latou loto, sa tuufaatasi o latou tagata. Amene. Sa latou tatalo ma le loto e tasi. Leaga a tasi le loto i se mea e fai, e tu ma mausali. Amene. A tasi o tatou loto e atiae ai se mea, matua tino mai ma manaia. Ae a eseese uma o tatou loto e fau ai se mea, o le isi lava vaega e fau, a o le isi lava vaega e toso i lalo. Aisea? Mafua i fea? E le o tutusa loto ma e le o tutusa o tatou loto. E le o gatasi o tatou loto i se mea. A o le mafuaaga lea, aua a na le tasi foi loto o le ausoo ma i latou na i ai, e le mafai foi ona afio mai le mana o le Agaga Paia. Amene. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 5, sa nonofo i Ierusalema tagata Iutaia e ua matatau i le Atua, mai nuu uma lava o le lalolagi. Ua lagona foi lenei taalili ona faapotopoto mai ai lea o le motu o tagata, ua fememeai ina ua taitasi ma faalogo atu ia te i latou, ua tautala mai i lana lava gagana. Faalogo le fuaiupu lea. Fai mai ua ofo tagata ia sa nonofo i totonu i Ierusalema, ina ua faalogo atu i tagata ia i ai ma le ausoo. Ua ese le gagana la e gagana mai ai, ua tautala mai le isi i le gagana a le isi atunuu, tautala mai le isi i le gagana a le isi atunuu. Aleluia. Ae mafua i fea? Ina ua tasi o latou loto, latou te tatalo ma tuuina atu i le Atua ma latou faatauanau e ala i lo latou moomia o le mana o le Agaga Paia. Amene. Amene. Fai mai, sa nonofo i Ierusalema tagata Iutaia e ua matatau i le Atua, mai nuu uma lava o le lalolagi. Fai mai le fuaiupu e 6, ua latou, ua lagona foi lenei taalili, ona faapotopoto mai ai lea o le motu o tagata, ua fememeai, ina ua taitasi ma faalogo atu ia te i latou, ua tautala mai i lana lava gagana. Amene. Gagana eseese. Aleluia. Le gagana eseese. Fai mai ua faalogo atu ua tautala mai le tagata i lana lava gagana. Amen. Fai mai le fuaiupu e 7, ua segia uma o latou maui, ma latou ofo ai. Ua fetautatalaa'i faauta, e le o Kalilaia ea i latou uma o e tautala mai nei. Faalogo i le kala fesili o ata. Fai mai ua segia o latou maui, ua keke'i, ua fememea'i, ua le iloa po o le a le latou, ua latou le malamalama i le mea lea ua tupu i. Amen. Ua latou le malamalama i le mea lea ua tupu i luga o le afeafe aupito lua. A o lea ua taunuu le polomisi po ua taunuu le folafolaga a Iesu, po o le fetalaiga a Iesu na fai ona soo ma tagata sa latou i ai, e afio ifo le mana o le Agaga Paia i luga ia te i latou. O le mea la lea ua tupu i le aso Pentekoso. E le gata ua vaai atu ua faapepepepe ia mo mea o laulaufaiva afi i luga o tagata taitoatasi, ae ua speak in tongue mai tagata. Amene. Mai ua tautatala mai gagana eseese ua foaiina i ai e le Atua le gagana ia te i latou. Aleluia. O mai e le gata la i lena, ae fai mai, ua segia uma o latou maui ma latou ofo ai, ua fetautalatalaai faauta, e le o Kalilaia ea i latou uma o e tautala mai nei. Ae faalogo fesili. La ua faalogo atu ua tautala mai le tagata ia i lana ia gagana. A lea ua sau fesili fai mai, vaai e le o tagata Kalilaia uma nei tagata e tautatala mai gagana nei. Ofo. Sa le i tupu muamua le mea i latou foi ae pe faitau i ai i le mataupu le lua. Aleluia. Ua latou fememeai i le upu a le Afioga a le Atua fai mai ua segia o latou maui. Lona uiga ua matua ofo i le mea lea ua tupu i. Ia o ai se a le ofo? Faapea na tupu muamua lenei mea. Aleluia. O lea faatoa hepe le mea lea ina ua afio ae Iesu i le lagi, ae uiina mai le mana o le Agaga Paia i luga o le ausoo. Lea la faatoa pupula ai maka o tagata Iutaia ma tagata ia sa i ai i. Ma latou ofo, ma fai mai ia latou, e le o tagata Iutaia, e le o tagata Kalileia uma ea nei tagata e tautatala mai. Aleluia. Faauta, e le o Kalileia ea i latou uma o e tautala mai nei. Mai, e faapefea foi ona tatou taitasi ma faalogo atu i lana lava gagana na tupu mai ia. o Patia ma Metai ma Elama, ma i latou o e nonofo i Mesopotamia, ma Iutaia, ma Katakotia, o Ipona ma Asia, o nuu uma ia e faalau atu, o gagana uma nei na tautatala mai ai le au aposetolo ma i latou sa i luga o le afeafe aupito luga. O le gagana ese ua foaina e le Atua le gagana ia te i latou. E le gata ina tautatala mai ai tagata sa faatalitali i luga o le afeafe aupito luga, ae fai ma faamalosiau i tagata ia. Autafa. Mene. E fai ma faamalosiau ia te i latou e faalogo mai i le feau lea avatu i le gagana eseese lea. E faatuputeleina ai lo latou gaugau i le Atua. Amen. Aleluia. Amene. Fai mai lona fuaiupu 12. Ua segia o latou maui uma, ma ua fememeai latou, ua fetautatalaa'i, se a le uiga o lenei mea? Peitai o isi ua tauemu i latou ua faapea ane, ua onā nei tagata i le uaina suamalie. Aleluia. Ma vaai la le mea e oso mo le mafaufauga o le tagata e sese le mea la e agai. Mai o lea e tautatala mai le au aposetolo ma i latou sa i ai i luga o le afeafe aupito luga. O la e latou te malamalama o le ogaogaga folafola i ai Iesu. O la la e tautatala mai latou i gagana eseese ua foaina e le Atua le gagana ia te i latou, ae faitio ai le isi vaega lea. Amene. Fai mai ua segia o latou, fai mai le fuaiupu 12, ua segia o latou maui uma, ma fememeai latou, ua fetautatalaa'i, se a le uiga o lenei mea? Peitai o isi, ua tauemu i latou ua faapea ane, ua onā nei tagata i le uaina suamalie. Fai mai ua ogaga. Amene. E tautatala mai tagata i le gagana ese ma le gagana ua foaina ia e le Atua, ae faitio fai mai ua ogaga i le uaina. A o se fesili ia te oe i le taeao lenei, e le o tupu lena mea i le vaitaimi lenei ke soifua ma ou ola ai. Amene. A oo le taimi na liligi le faauuga a le Atua i luga ia te oe, a oo le taimi e liligi le mana o le Agaga Paia i luga ia te oe, ua e tautala mai le gagana fou, ua e tautala mai le gagana ese, ua e tautala mai le gagana o foaina e le Atua ia te oe, tauemu le isi tagata ia te oe. Amene. E faifaitala le isi tagata ia te oe. Amen. Mea na e tau o le oga i le Agaga Paia. Amene. E le o le oga la se uiga, ae ua oga i le Agaga Paia. Ua faatumuina oe i le mana o le Agaga Paia. Ua faatumuina au i le mana o le Agaga Paia. Aua ina liligi le mana o le Agaga Paia i luga o tagata, ke vaai ai i mea e tautatala mai ai tagata e ke le i iloa muamua. Amene. Ke faalogo i mea gagana mai tagata e ke le i iloa muamua. Ae mafua mai fea? Na ua faatumuina i le mana o le Agaga Paia. Amene. Aleluia. Tauemu tagata ia te oe pe a oo ina e pe a oo ina ulufia oe i le Agaga Paia ma faapena ona e tautala mai gagana ese. Leaga ua ou vaai ai. Ua ou molimau foi i ai. E tauemu. O isi a tagata o totonu o le faaolataga. Amene. Aleluia. O isi a tagata i totonu o le faaolataga i le mea na e te lotu ai. Amen. Oo le taimi e galue mai le Agaga Paia o le Atua ia te oe o faatumuina oe i meaalofa le Agaga Paia, ae ula le isi tagata ia oe. Tauemu le isi tagata ia te oe. E faifaitala ma faifaiupu le isi tagata ia te oe. But e ao ona ou faamalosi ia te oe, aua e te foi tagata ia, vaai oe i le mea na avatu e le Atua ia te oe. Amene. Aleluia. Afai la afai latou te faifaiupu ma o latou faifaitala i le galue ma faaaogaina oe e le Agaga Paia ma le upu a le Atua ia te oe, aua te popole foi i ai, fai le mea ua avatu e le Atua ia oe. Amene. Le a le mea o faatumuina ai oe le mana o le Agaga Paia o le Atua e totonu ia te oe. Galue. Haleluia. Ona o le aso lea na faatalitali ai le ausoo mai latou sa i ai i le taimi e pau ai le faauuga le mana o le Agaga Paia. Lea fai mai Iesu i ona soo, e le gata na fai outou ma molimau ia te ia, ae fai outou ma molimau e le gata o Iutaia, o Ierusalema, o Samalia, e oo lava i tuluiga o le lalolagi. E i ai oe i le taeao lenei. Amene. Amen. E faaaoga oe e le Atua. O le silasila foi a le Atua i le faaaogaina o oe, e le silasila le Atua pe te maualuga, pe te mauoa, pe te mativa, pe te maualalo, ae silasila le Atua i le mea o lo o taoto ai lou loto ia te ia. Amene. Aga a e gaugau i le Atua, e le faailoga tagata le Atua. A tupu lo tatou gaegae ma lo tatou galala i le Atua, amene, e faaaoga oe e le Atua. Po o le a lou faatauvaa, po o le a lou le taualoa, e lifi ia oe i luga e le Atua, e tuu oe e le Atua i luga i o, aisea? Silafia e le Atua le mea na e taoto i lou fatu. Amene. E le faailoga tagata le Atua. A ua faatumuina la oe ma faatumuina tatou le mana o le Agaga Paia, aua ke popole fua tagata la e faitala ia te oe. Leaga e te le ola i tagata ia i ou autafa. Amene. Focus oe pe ke tagai oe pe tulimatai la oe vaai i le nofoalii o le alofa tunoa o le Atua la le tu mai luga i o. Amen. O a la mea e faalavelave mai ou autafa, don't worry. Tamoe oe, alu oe, tamoe oe. Ua tatou i ai i le vaitaimi ma le vaitau lenei. Koe mai maua fua lou taimi i se isi tagata. Ua koe mai maua fua lou taimi i mea e le aoga mo oe. Saili oe i le Atua. Amene. Saili lou avanoa i le Atua. Leaga a oo le aso o le faamasinoga, e tatou te le tutū aiga. Amene. Tatou te le tutū aiga i luma o le faamasinoga a le Atua. Tatou te tutū taitoatasi pei o le upu a le aposetolo Paulo, e taitoatasi tatou ma tu i luma o le nofoa faamasino o le Atua, e faamasinoina i tatou i mea lelei ma mea leaga. Aleluia. A galue mai la le Agaga Paia o le Atua ia te oe i se mea e faapena ona finagalo le Atua e faaaoga ai oe, aua te tineia. O le a le faifai a tagata ia i ou autafa ia te oe, fai le mea ua avatu e le Atua ia oe. Amene. A le te faafofoga mai i le upu i le taeao nei. Lea ua amata ona o lea e le i amata le galuega a le au aposetolo a ua i ai le au tauemu. Ua i ai le au faifai, ua i ai le au faitio. Amene. Ai pea le o lou usoaga i o autafa na e faifaia oe ma faitio ia te oe. Amene. Ne i tusi foi lo tatou lima i tua atu o le lalolagi, a le leo totonu lava le mea na e te saofai ai, ma le mea na e te alaala ai, ma le mea na e te lotu ai. Aleluia. Leaga po o le a le tele o tausaga na mafuta ai ia Iuta ma Iesu, e le i faalata mai fafo Iesu. E le i sau se tagata o le lalolagi faalata Iesu, na puna mai ai uta i totonu o le tagata e latalata ia Iesu. Amene. E le i faalata mai la i fafo Iesu, na faalata i totonu i le aiga lea. Aleluia. Penā foi tatou ma le soifuaga lea tatou te i ai. La tatou taufetuliga ma la tatou ola saili i le Atua. Saili oe i le Alii. Amene. O a faifaiga tagata, o a upu a tagata, o a tala a tagata e fai atu ia te oe ma lou olaga saili. Tue, fai le mea ua avatu e le Alii ia te oe. E ala i lou faatagaina o le Agaga Paia o le Atua i totonu ia te i tatou. Tatou te saili mo tatou finafinau mai o tatou tulimataia. O le a le finagalo o le Atua i lou soifua ma lou ola. Amene. Pei o le mataupu lea o le tatou, pei o le mataupu lea tatou talanoa i le taeao lenei. Lea ua amata ona gaoioi mai le Agaga Paia o le Atua, ua faatumuina le ausoo i le maga ma le pule ma le malosi uma. Aisea? Leaga o lea o le a sauni atu e o e fai le galuega. O le galuega foi la la atu le ausoo e fai, e le faigofie. Aleluia. E le faigofie. E fetaiai ma fita, e fetaiai ma faigata, o tauemuga, amene, o tala tagata e fai ai. Amen. Ona o le isi tagata kerisiano e foi ia i le tala. Aisea? E maai o mea ia o tala. Amen. E mulimuli faatino ae muamua faasolomuli le tagata i le malolosi o tala ia ua i ai. Aleluia. Ae ou te fautuaina oe, e ao foi ona ou tuutuu atu ia te oe, ia e tumau i le Atua, o a faifaiga ma mea uma e mai ia te oe, vaai lava lau taufaituliga ne i te i ua maumau. Amene. Vaai lou tautiga ma vaai lo tatou tautiga ne i te i ua maumau. Fia sefulu tausaga sa tatou galulue ai, ma o tatou punouai ai ma tatou seviga ai le Atua. Ae ua avea le tala na ma mea ua e solomuli ai. Amene. Ou te faavaivai ai. A avatu lava le tala ia, faafetai ona e avatu le tala. Ia o mea na, mea na e aumai e faatuputeleina ai lou malosi. Aleluia. O a mea e tau ai mai ia tatou ma le tatou savaliga i le Atua? Mea na e, o mea na e tupu ai lou malosi. E le tupu ai sou vaivai, e atogi mai atili ai na e malosi. Aumai atili ai na e tulai i luga. Aisea? E te le o, e te le o au ma tagata o lo o au le Atua ma oe. Pei o le mataupu i le taeao lenei. Amene. Aleluia. Fai mai ua segia o latou mauga, ma ua fememeai latou, ua fetautatala ai, se a le uiga o lenei mea? Fai mai, peitai o isi, lou uiga, o isi tagata ia na tauemu, fai mai, ua onā nei tagata i le uaina suamalie. Vaai e afio ifo le Agaga Paia o le Atua, ua tautatala tagata i gagana eseese. Amene. Ua faatumuina i le mana ma le faauuga o le Agaga Paia, ae alu atu le tagata e le malamalama fai mai, o gagā, o gagā le uaina. Amene. Leai, vai e ese le ogā le uaina ia, le uaina le lalolagi, ese le ogā i le Agaga Paia. Aua e ogā le uaina lea i le lalolagi, na o mea sesē lava mea e te faia. Amene. Ae a tatou ogagā i le mana o le Agaga Paia, oi ke vaai atu o mea, mea strong lava ma mea lelei la e aumai. O mea faatuputeleina ai lou gaugau i le Atua. O mea faatuputeleina ai lo tatou gaegae i le finagalo o le Atua. Aua te faavaivai. Amene. Aleluia. Faalogo la i le fuaiupu lea la ua faitau atu ia te oe. Ina ua liligi le Agaga Paia o le Atua i luga o le ausoo, na tulai ai loa Petelu i le malosi ua foaina e le Agaga Paia i luga ia te ia. Ua le o toe Petelu tuai. Amene. Ua le o toe Petelu faafiki. Ua le o toe Petelu oso vale. Ua le o toe Petelu femoumouai. Ah, o le Petelu lea ua tu mai le taimi ina ua liligi le Agaga Paia o le Atua. Oh, ua brand new ua tamalo. Aleluia. Mea fou. Mafua i sea? Sa faataga e Petelu le maga lea o le Agaga Paia o le Atua i totonu ia te ia, seia suia ma seia faapena ona matua sui lona tagata atoa. Fai mai le fuaiupu 14, ona tulai lea o Peteru atoa ma le 11. Ua fai atu ma le leo tele, ua faapea atu ia te i latou, Semae, outou Iutaia e, atoa foi ma e ua nonofo i Ierusalema uma lava. Ia iloa e outou lenei mea, ma ia faafofoga mai i au upu. Auā ua le o nā nei tagata pei ona outou masalosalo i ai, auā o le ituaso e tolu lenei, a o le mea lenei ua fai mai ai e le perofeta Ioelu, o ona aso e gata ai o lo o faapea mai ai le Atua, e iu ina ou liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma lava, ona perofeta mai ai lea o outou atalii ma outou uafafine, e iloa faaaliga e outou taulelea, e fai miti foi outou toeaiina, o ia aso foi ou te liligi ifo ai lou agaga i luga o au auauna, o au auauna tane, ma au auauna fafine, latou te perofeta mai ai. O te faia foi vavega i le lagi i luga, ma faailoga i le lalolagi i lalo, o le toto ma le afi ma le asuasu e faaniutu. E muamua ona liua le la i le pouliuli, ma le masina i le toto, i le oo ai i le aso tele ma le silisili o le Alii, e ui foi ina faaolaina o i latou uma lava o e valaau atu i le suafa o le Alii. Tulai Peteru ma le koa. Koa o le loko ina ua faauu e le Agaga Paia, ua tatala lona tagata atoa i le Atua, e ala i lona talitonuina o le fetalaiga a Iesu le na fai, aua ne i tuua Ierusalema e o e faatali ai. La ua faatali le ausoo, o lea ua tofo le ausoo le suamalie ma le matagofie mo le mea o le faalogo ma usitai. Amene. Aua ana le usitai le ausoo ma latou le faalogo i le fetalaiga lea na fai ai Iesu e oo i Ierusalema, se manu e le tutupu ni vavega i galuega a le ausoo. Amene. A lea ua tulai Peteru. O Peteru lava le tagata lea muamua. Fai mai ua tulai lea o Peteru atoa ma le toatigofulu ma le toatasi, ua fai atu ma le leo tele, ua faapea atu ia te i latou, Se mai, outou Iutaia e, atoa foi ma e ua nonofo i Ierusalema uma lava, ia iloa e outou lenei mea, ma ia faafofoga mai i au upu. O ai ana le tala lea? Peteru. Lea ua fai atu Peteru, Iutaia e ma Ierusalema e, o e nonofo i totonu o lenei mea, faafofoga mai ma faalogologo mai i upu ia o lau fai atu ai ia te outou. Upu a Peteru. O le a le malosi lea ua maua e Peteru? Aleluia. O le malosi ina ua talia e Peteru le afio ifo o le Agaga Paia i luga ia te ia. Le gata ua tatala lona loto i le Atua. Amene. Ua ia talitonu ma ia vaai ia Iesu lea sa latou mafuta i le tetele mo vavega ma le tele o mai sa faamaloloina. O le isi vaega tele na sa fesoasoani i le taofiofiina o Peteru mai totonu i seia maua le faauuga a le Agaga Paia. Amene. Faiga maua le faauuga o le Agaga Paia, tulai Peteru. Mai le talanoa a Peteru i le taimi lea na maua ai le Agaga Paia, e le i toe pio lava se talanoa a Peteru. E le i faaloaloa foi se tala a Peteru na fai. Fagasao lava le tala a Peteru na fai. Mafua i fea? O le a le mea ua ala ai ona toa le loto o Peteru? O le a le mea ua ala ai ona faamalosiauina le loto o Peteru? Ona ua ia talia le afio ifo o le Agaga Paia i luga ia te ia. O le isi lea vaega tele ua faapena ona faamalosia le loto o le auauna lea. O le isi lea pogai ua faapena ona faamalosia ai le loto o le aposetolo o Peteru. Ua le alo ai sana talanoa. Amene. Ua le alo ai sana fai atu. Amen. Ae vaai le tulai a Peteru i le amataga o le galuega fale-aposetolo ina ua afio Iesu, ese le Peteru sa mafuta ma Iesu. Ese le Peteru lea ua i ai i le taimi lea ua liligi ifo le Agaga Paia o le Atua i luga ia te ia. Amen. Aleluia. Fai mai la ma le upu a Peteru i le fuaiupu 15. Auā ua le ona nei tagata e pei ona outou maasalosalo i ai. Auā o le ituaso e tolu lenei. Amene. Fai mai le upu a Peteru. Fai mai, e le o gagā tagata ia e pei ona outou maasalosalo ma outou fai mai o le uaiga suamalie le o gagā i tagata. Leai. Faamanatu i ai e Peteru le tusi a Ioelu. Fai o Ioelu tua le faigaina tuai, a le manatua e Peteru i luma o le faigaina fou ina ua liligi le Agaga Paia. Amene. Fai mai lau Peteru i le fuaiupu e 16. A o le mea lenei ua fai mai ai e le perofeta o Ioelu, o ona aso e gata ai, o lo o faapea mai ai le Atua, e ui ina ou liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma lava, ona perofeta mai ai lea o outou atalii ma o outou afafine, e iloa faaaliga e outou taulelea, e fai miti foi outou toeaiina. O ia aso foi ou te liligi ifo ai lou agaga i luga o au auauna tane ma au auauna fafine, latou te perofeta mai ai. Ou te faia foi vavega i le lagi i luga, ma faailoga i le lalolagi i lalo, o le toto ma le afi, ma le asuasu e faaniutumu. Mai vai ai. Amene. Lea la ua tau e Peteru i le au Iutaia ma le au Ierusalema ma i latou na i ai. Le aso lenei lea na perofeta ai lea, perofeta o Ioeli. Fai mai e iu na ou liligi ifo ai lou Agaga Paia i luga o tagata, lea ua happen. I fea? I luga o le afeafe o pito luga. Amene. Lea ua fofola atu e Peteru le ata atoa ina ua latu, ina ua fai mai ma finau mai tagata nei i le ausoo ua ogagā i le uaina. A lea ua faamanatu i e Peteru, leai e le o ogagā tagata nei i le uaina e pei ona tou masalosalo ai, a o le aso lenei na perofeta mai ai le perofeta o Ioeli, e ui ina ou liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma. Amene. Aleluia. Amen. Mai ona perofeta mai ai lea o outou atalii ma outou afafine, e iloa faaaliga e outou taulelea, e faimiti foi outou toeaiina. O ia aso foi o te liligi ifo ai lou agaga i luga o ona tane, ma au auauna fafine, latou te perofeta mai ai. That will happen. Aleluia. Fofoga o le Ekalesia ke faalogo sau se sau se se feau faaperofetaga. Mafua i fea? A le galiligi le Agaga Paia o le Atua i le aso Pentekoso. E mai a le taimi na galiligi ai le Agaga Paia i totonu o le aso Pentekoso, na e, e oo mai ai i le taimi lenei, lea e galue lava le Agaga Paia o le Atua. Amene. Ae avatu foi e le Agaga Paia se feau ia te oe faamafaga i le Ekalesia, o le feau lena mai le Agaga o le Atua. Amene. Aleluia. Le gata ina faatupu ai le malosi o le Ekalesia. Le gata ina faatupu ai foi loa oe lava tagata. Pa ua fetalai lava le Atua e ala i se feau mo oe lava. Amene. Faamalosia ai lou tagata galue ma lou tagata e te finafinau ai i le Atua i mea ua faapena ona tatou galulue ai. Aleluia. Amene. Fai mai, o ia aso foi o te liligi ifo ai lou agaga i luga o ou ona tane, ma au o ona fafine, latou te perofeta mai ai. Vaai, vaai. E le faailoga tagata le Atua. Mai e o le aso e liligi ifo ai lou agaga i luga o au auauna tane ma au auauna fafine, latou te perofeta mai ai. Amene. Aleluia. Fai mai, o te faia foi vavega i le lagi i luga, ma faailoga i le lalolagi i lalo, o le toto ma le afi ma le asuasu e faaniutu. Mai e muamua ona liua o le la i le pouliuli, ma le masina i le toto i le oo ai i le aso tele, ma le silisili o le Alii. Vaai la ua toe faamanatu mai e Peteru. Ala e lauga Peteru i tagata ma fekau atu, ma faailoa atu le afio mai o le Agaga Paia ma faailoa atu ia latou le aso o le Alii e matua silisili. Amen. Aleluia. Fai mai e muamua ona liua o le la i le pouliuli ma le masina i le toto, i le oo ai i le aso tele ma le silisili o le Alii. E ui mai e iu foi ina faaolaina o i latou uma lava o e valaau i le suafa o le Alii. Aleluia. A o e valaau la ma e faanaunau ma e pulunonouina le Atua. Aleluia. Ma e valaau i ai le suafa o le Alii. E faaolaina oe. Amen. E faaolaina i tatou. Ona o le finagalo nga o le Atua ma le ma le ma le ma le mea o lo o taoto ai le lagona o le Atua ia tatou. Se manao le Atua tatou te o uma le ola e faavavau. Haleluia. Le gata ua foaina le alo o le Atua mo le lalolagi, faia le togiola. Tasi lava le auga ma le faamoemoe o lo o o lo o i ai le finagalo o le Atua ia tatou. E le manao le Atua tatou te o i Seoli. Amen. O Seoli ia na fai a mo Satani ia ma ana ia agelu o le poisa. O le finagalo tupito ma le finagalo tutasi o le Atua, lea na ala ai ona aumai e le Atua lona alo e toe laveai ma toe faafoi atu le tagata i le mafutaga vavalalata a le Atua ma le tagata sa i ai. Le gata ina ua foaina mai lona alo, ae ua foaina mai foi ma le Agaga Paia lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Ou te le o toe vaaia la Iesu i le tino nei. Ma ke le, ma e ke le i vaaia e Iesu le talu na e soifua mai. Ma le au aposetolo lava mai latou i ngā vaitaimi ma ngā onapō sa liutino ai Iesu a o latou soifua, sa latou vaavaai mo latou matamata ai. Lea la ua toe afio Iesu i le lagi, a ua auina mai le Agaga Paia. O le Agaga Paia la lea o le Atua, na te toe faamanatu, na te faailoa ia te oe le agasala, na te faailoa ia te oe le amio leaga, na te faailoa ia te i tatou le amiotonu, na te faailoa ia te i tatou mea tonu uma e fai. Le Agaga Paia la na e faailoa, le Agaga Paia galue, so o se mea e galue ma faailoa atu ia te i tatou. Aleluia. Lea ua amata ona tulai Petelu, lea ua amata ona talai le finagalo o le Atua. Faapena foi tatou. Ae o se lesona taua foi lea mo i tatou o lo o i ai i lenei vaitau. Faalagolago i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua. Amene. E vaavaai atu ma e silasila atu i le lalolagi ma mea ua tutupu mai ai, ma leai lava se toe alofaga. Amen. Ma leai se mea tatou te sulufai ai. E vaavaai ma e silasila atu foi i si o tatou atunuu, o mea sa le tutupu muamua, a o le a le mea la ua e vaai atu i le taimi lenei? Aise le ituaiga mea la ua tutupu. Mafua mai fea? Aleluia. E le mafua mai se mea, e mafua mai ai ona o le upu a le Atua. Aleluia. A le a le galuega a tatou e fai, e tatau ona faatumuina i tatou faataga le Agaga Paia o le Atua i totonu ia te oe. E taitoaluaina oe ma aʻu i mea tatou te agai. Amene. Aua a i ai le Agaga Paia o le Atua ia te oe, e te le faia se mea sese. Aleluia. A i ai le Agaga Paia o le Atua ia te au, ou te le faia se mea faaletonu. Aleluia. A i ai le Agaga Paia o le Atua faatasi mai tatou, tatou te le faia ni mea matagā ma ni mea le lelei i luma o le silafaga a le Atua. O le Agaga Paia na te aumaia mea lelei ia te oe. O le Agaga Paia na te faatumuina i tatou i lana faauuga o le poto ma le faaaliga mai le Atua. Tatou te faia ai galuega ma tiute ua foaina mai e le Atua tatou te galulue. O lea ua amata ona galue le au aposetolo. O lea ua muamua ona tulai Petelu ma faailoa. E ia le o gagā tagata nei se uiga o lo o faapena ona latou tautatala i gagana ese ma gagana ua foaina e le Atua ia te i latou e ala i le liligi ifo o le Agaga Paia o le Atua. Faataga le Agaga Paia ia te oe. Amene. Faataga le Agaga Paia. Aua ke tatou te faataga le agaga o le tiapolo. Le agaga o le tiapolo na o tau lava ma misa ma mea aumai e le agaga o le tiapolo. E leai se mea lelei e aumai ai. A o le fesili ia te oe, e te fiafia lava pe a misa mai lava lou aiga i le Aso Gafua e tau i le isi Aso Gafua. Aleluia. Vavao lou aiga, pisa lou aiga. Aleluia. Pe i i lau fanau ua leai se toafilemu, mafua mai fea? Ona ua tatou faatagaina le agaga o le tiapolo i totonu o tatou aiga. Ae a tatou faatagaina le agaga o le Atua, leai lava ma se mea e afaina, leai se mea e tupu. Amene. Taitali le taitaiga le Agaga Paia o le Atua. Amen. E aumai foi e le Agaga Paia o le Atua mea ia te oe, e le o se mea faaletonu. E le gata ina malosi oe, le gata ina faatupuina oe, le gata ina faamalosia i tatou, ae faapena ona fiafia ai le Atua ia tatou. Ua fua fea? Ina ua tatou faatagaina le Agaga o le Atua, taitaiina i tatou. O lea ua aga atu le aposetolo e faataunuu le galuega faamisionare. Lea ua afio Iesu i le lagi, a o le galuega lea ua tuu atu le au aposetolo faatasi ma le Agaga Paia e ala i le faauuga lea na afio mai i le aso Pentekoso. Lea la ua faamalosiauina ai le au aposetolo e o e talai le finagalo o le Atua. Penā oe i lenei taeao ma aso uma o lou soifua. E avea foi oe ma se aposetolo e tatalaia le finagalo o le Atua. Amene. Ia avea tatou o molimau a Iesu i le lalolagi lenei. Ia avea oe ma molimau e te molimau atu i se o lo o fia maua le fesoasoani. Ia avea i tatou ma faaola e faaola mai ai tagata o lo o fia feola. Amene. Tele o mea ke vaai atu i le lalolagi ua fesouaiga. Amene. Tupu mai lologa i lea vaega, tupu mai mafuie, asiosio, o kaua, o misa, o mea ua e le iloa po o fea e sulu i ai. O tatou le iloa po o fea le mea o le a tatou sulusulu i ai. Aleluia. E manaia upu a Petelo. Aleluia. Le Alii e, o ai e a matou o i ai o lo o ia te oe upu matou te ola ai. Amene. Ua penā se lagona o le taeao lenei. Afai ua leai se tatou mapusaga i le lalolagi, ma o le lalolagi e leai se mapusaga o i ai, ona ua uma ona tuu polokalame e le Atua le lalolagi lenei, o le lalolagi lenei mo le afi ma kena e faavavau. Ae o le fesili, o fea tatou te sulufai ai? Tatou faia le upu a Petelo, le Alii e, mai ia matou o i ai o lo o ia te oe upu o le ola. O oe matou te gase i ai i taimi faigata. O oe le Atua matou te sulufai ai pe a luluina i matou. O oe le Alii e matou te sulu i lalo o le malu o ou aao. Le paolo o ou aao matou te sulufai ai e taimi e luluina ai i matou. Amene. O ai se a laveai ia te i tatou mai nei mea faigata. Seivagana le Atua e toatasi, o le alofa ma le alofa mutimutivale. Amene. Aleluia. O le tatou mataupu lena le taeao lenei. Pei o talatalanoa atu ma faasoa atu ia te oe, ia e talia le mana o le Agaga Paia. Pei o le mataupu le taeao lenei, o lea ua talia le ausoo le faauuga. O lea ua faatalitali le ausoo le afeafe aupito luga mai latou na i ai i le afio ifo o le Agaga Paia, lea la ua tutumu le ausoo le mana o le Agaga Paia. O le a la le isi mea lea o le a fai? Lea la agai atu loa e faatino le galuega, ia ma faapena ona faasooina, e le gata o Iutaia, Ierusalema, o Samaria, o lava ituaiga o le lalolagi, lea ua e manuia ai ma ou ola ai. Amene. Galuega a le au aposetolo, ia o le galuega foi lena a tatou e fai. Amene. Ua leai foi la ni au aposetolo, o la foi ua maliliu. A o le a le mea lea ua fai? Pasi ma le au aposetolo ia tatou, o le tatou galuega fai lena i le taimi lenei. E te soifua ma ou ola ai, maua lou malosi, maua lau manava, tatou te molimauina ai le finagalo o le Atua. Aleluia. Ia avea oe se mea faigaluega i aao o le Atua. Ia avea au se samala i aao o le Atua. Amene. Faapena ona faaaogaina mo lona finagalo, ia aemaise o le galuega ua tofia ai tatou. Aleluia. Tama, ia, faaiu le matou mataupu lenei taeao. Naunautaiga lava o matou loto o le Atua, ia faaaogaina i matou mo lou finagalo. Tatala o matou loto ia te oe, faataga foi le mana o lou Agaga Paia e afio i totonu ia te i matou le Alii e. Faapena ona avea i matou o le mea faigaluega le Alii e, talai ma molimauina lou finagalo, auā o le galuega lea o lo o faapena ona tuutuulima mai pea ia te i matou e oo lava ia matou fanau, ia o matou molimauina lou lelei ma lou faamaoni. Agalelei si o matou atunuu le Atua, tatalo lava ia te oe le Atua. Ia e agalelei si o matou atunuu, o a mea o tutupu, o a mea o lo o faapena ona aliali mai lo matou Tamai, e le tutupu fua mea nei lo matou Alii. Ae matou te faamoemoe ma faalagolago i le mana o lou Agaga Paia, e te galue ane, galue ifo, galue atu, galue mai, ina ia faapena ona maua e si o matou atunuu le toafia malie ma le toafilemu, Tama. Alofagia le ao o lo matou atunuu, le Palemia o le Kapeneta, o Ulu o Matagaluega taitasi, aemaise le loaloa si o matou atunuu. Faamanuia oe lo matou Tamai. Tatalo lenei taeao ma matou tuuina atu Isaraelu ia te oe Tamai. O le nuu na e filifilia, o le nuu na e totofi. O le nuu o le ioimata o oe lo matou Tama, pei ona taoto i lau Afioga Paia. Matou tatalo ia e laveai ia te i latou. Laveai ou tagata le Atua. Puipui ma leoleo i latou Tama. Mai osofaiga a le fili ma au a le tiapolo lo matou Tama. Tatalo ia te oe le Atua, faatumauina Isaraelu i ou aao Tama, ona o i e taula ma faapena ona matou vaavaai ai o mea e tutupu i totonu o Isaraelu, o lou lava lea finagalo lo matou Alii, ina ia ola i matou o tagata o nuu ese, ia ola i matou o tagata sa matou leia i totonu o feagaiga lo matou Tama ma oe, ae matou te tuuina atu ia te oe Isaraelu, ia e faamanuia lo matou Alii. Agalelei mai le Atua i mea uma matou te faia, Agalelei nai a matou fanau ma matou aiga o fea lava le tafa o lenei lalolagi. O ai o puapuagatia, o ai o fia maua lau fesoasoani, aapa ma ia faaola ou aao lo matou Tamai. O ai o le iloa, ai o se le Atua, taitaiina mai e i lou filemu lo matou Tama. Tuuina atu ia te oe lenei taeao, aualiitia mea uma e ala i lau taitaiga ma lau fesoasoani. Natia le faatauvaa o le tagata a le Atua, a ia aliali le amiotonu o oe lo matou Alii. Faamanuia i au auauna totofi i so o se afioaga, faafalelemalu i so o se nuu ma so o se atunuu Tamai, ona o lou finagalo lo matou Tama. Faamanuia lau afio, ona o lou suafa Iesu. Amene, amene. Ia, Samoa, lou atunuu pele ma i latou foi o paaga o le tatou leitio, ia o le tatou polokalame lena nei taeao, ia ae toe tulitao mai i le vaiaso gafua nei, ia mo le sosooga o le tatou mataupu o lenei taeao, ia faasoifua, faatofaina. Soifua ma ia manuia le aso.